хӕдзӕртты национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Хуссар ӕфсӕддон зылдыл сӕххӕст 100 азы. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд алкӕддӕр чи лӕууы, уыцы хъӕбатыр адӕм сӕ бӕрӕгбон куыд сбӕрӕг кодтой, уый базондзыстут нӕ программӕйы. Адӕмы сӕйрагдӕр хойрӕгтӕй иу дзул у, фӕлӕ йӕ куыд ӕмӕ кӕм кӕнынц, уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Уӕлдайдӕр та йӕ цавӕр машинӕты ласынц, уый. Дзулласӕн машинӕтӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ? Цӕмӕй тыхсынц заводы поселочы цӕрджытӕ ӕмӕ цӕмӕй ӕрӕгмӕ кӕнынц сӕ куыстмӕ, уый у хуымӕтӕджы фарста. Куыд уавӕр у, уый уымӕн дзуапп ратдзысты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон архайдта Хуссар ӕфсӕддон зылды 100 азы юбилейы фӕдыл кадджын мадзӕлтты. Бӕрӕгбон уыд Ростовы Хуссар ӕфсӕддон зылды штабы. Официалон мадзӕлтты размӕ Битарты Вячеслав дидинджытӕ бахаста Плиты Иссӕ бирӕ азты цы хӕдзары фӕцард, уырдӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта Уӕрӕсе Хуссар фарс цы ӕфсӕддонты хъахъхъӕнынц, уыдонӕн ӕмӕ сӕ разамындӕн. Абон ма Ростовы арӕзт ӕрцыд ӕфсады парад дӕр. Архайдтой дзы фистӕг ӕфсӕддонтӕ. Хӕстон техникӕйы 64 иуӕджы. Уӕларвмӕ та стахт ӕфсады 54 хӕдтӕхӕджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылд цыппӕрӕм майы 1980 азы арӕзт кӕй ӕрцыд, уый. Фыццаг бӕхджын ӕфсад дӕр ам равзӕрд. 2010 азы хӕстон реформӕйы рӕстӕг дзы арӕзт ӕрцыд Хуссар ӕфсӕддон зылд. Уырдӕм хауы Цӕгат Ирыстоны цы фӕндзай ӕстӕм арми лӕууы, уый дӕр. Губернатор Ростовской области Василий Хуссар ӕфсӕддон зылды 100 азы кадӕн мадзӕлттӕ абон арӕзт ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Бӕрӕгбоны архайдтой 200 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Сӕ бӕрны 100 ӕфсӕддон техникӕйы хуызы. Алкӕмӕн дӕр фадат радтой хи цӕстӕй фенын нырыккон техникӕ, алыхуызон хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ма службӕгӕнджыты ахуыртӕ. Ӕрбацӕуджытӕн ма бацӕттӕ кодтой ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат дӕр сӕ федта ӕмӕ нын радзурдзӕн, цӕмӕй сӕрыстыр у фӕндзай ӕстӕм ӕфсад. Бакӕсӕм сӕм. Нырыккон хӕцӕнгарз, ног радиоаппараттӕ, беспилотниктӕ ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ӕфсӕддон техникӕ. Фидӕны Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕндзӕн, уыдон абон ӕрбацыдысты сӕхи цӕстӕй фенынмӕ, цы тыхтӕ ис нӕ ӕфсадмӕ, уый. Мы показываем нашу армию, наш Мах фӕнды равдисын нӕ ӕфсад, нӕ ӕфсӕддон зылды цӕмӕй сӕрыстыр сты, уый. Алкӕмӕн дӕр ис фадат сӕхи цӕстӕй фенын ӕмӕ ма къухӕй дӕр бавналын ӕцӕг хӕстон хӕцӕнгӕрзтӕм ӕмӕ машинӕтӕм. Ӕмӕ кӕд абон кусгӕ бон у, уӕддӕр нӕм бирӕ адӕм ӕрбацыд, уынут ӕй уӕхӕдӕг. Ӕфсӕддонтӕ ӕвдисынц сӕ цӕттӕдзинад, уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хӕстон ахуыртӕ. Ӕвдисынц, знагыл куыд тых кӕнынц, уый. Ис сӕм дамбацатӕ, зынгӕй ӕхсӕг системӕ РПО дыууын ӕхсӕз, зӕгъгӕ, ӕмӕ гранатӕтӕ. Уӕдӕ хи тыххӕй дӕр хъаруджын. Ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у къӕрцхъус ӕмӕ рӕстдзӕвин уӕвын. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиаг у хӕлардзинад дӕр. Хӕсты быдыры ӕнӕмбал ӕххуысӕй зын у. Хӕслӕвӕрд сыххӕст кодтой, знаг саст ӕрцыди. Ахӕм ӕнтыстӕн уазджытӕ иууылдӕр ӕмдзӕгъд кӕнынц, стӕй та уӕлахизы зарджытӕ. Акодтой сӕ фӕндзай ӕстӕм армийы иугонд оркестр ӕмӕ ма хъазахъхъаг зарӕггӕнджыты къорд. Фӕсивӕдӕн сӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц, сӕрӕн рауай-бауай кӕнынц. Кӕцырдӕм ныццӕвой сӕхи, уый дӕр нӕ зонынц. Иу ран ӕфсӕддон техникӕ. Алкӕй бон дӕр асгарын у, цыдӕриддӕр дзы хӕцӕнгарзӕй ис, уый. Ӕфсӕддонтӕ амонынц, куыд сыл хӕцын хъӕуы, уый. Бирӕтӕ афтӕ банкъардтой ӕфсӕддон уавӕр ӕмӕ ныридӕгӕн фидарӕй дзурынц, ӕфсадмӕ сӕ кӕй фӕнды, уый. Мах абон ӕрбацыдыстӕм ацы ӕфсадмӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, цы, цы басӕттӕ кодтой, Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд хӕцыдысты кӕрӕдзимӕ ӕмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, уый. Ӕфсадмӕ ӕцӕгӕйдӕр чи хъавы, уыдонӕн дӕр ам байгом кодтой ахуырадон пункт. Ӕфсӕддонтӕ цӕттӕ сты радзурынмӕ, цӕмӕй хорз у ӕфсады службӕ кӕнын. Ахӕм хъӕздыг алыхуызон мадзӕлттӕй адӕймагмӕ хӕрын дӕр ӕрцӕудзӕн. Аразджытӕй уыцы хабар дӕр нӕ ферох. Фынгтӕ цӕттӕ. Гом дуӕртты бон фыццаг хатт нӕ сарӕзтой Хуссар ӕфсӕддон зылды штабы. Ӕрвылаз кадджын мадзӕлттӕм бирӕ цӕрджытӕ ӕрбацӕуы. Ацы хатт та уӕлдай нысаниуӕг ис бӕрӕгбонӕн, зӕгъынц аразджытӕ. Фидарӕй дзурынц, дарддӕр дӕр ацы хай Уӕрӕсейы ӕфсӕддон тыхы хсӕн хуыздӕрӕй кӕй ӕвдисдзӕн йӕхи, уый. Уымӕн та ӕвдисӕн сты ахӕм равдыстытӕ. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фарста лыггонд ӕрцыд. Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн ныууадздзысты Сабырдзинады проспекты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Хъавыдысты йӕ поэты хӕдзар-музейы кӕртмӕ ахӕссын, фӕлӕ бирӕ цӕгатирыстойнӕгтӕ уыцы хъуыдыйы ныхмӕ ӕрлӕууыдысты. Цалдӕр боны размӕ цыртдзӕвӕны цур сарӕзтой акци «Фотокараул», зӕгъгӕ. Уыцы хъуыддагмӕ цыфӕндыйӕ цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон йӕ алывӕрсы ӕрцауыгътой сӕ къамтӕ. Ахӕм хуызӕй равдыстой, уавӕримӕ разы кӕй нӕ кӕнынц, уый. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис ӕмӕ разамынды хицӕуттӕ иумӕ уынаффӕ рахастой, бынӕттон цӕрджыты хъуыды растдӕр кӕй у, уый. Кӕд разы не сты хъуыддаджы фӕдыл, уӕд хъуамӕ афтӕ уа. Къостайы цыртдзӕвӕн ныууадздзысты Сабырдзинады проспекты ӕмӕ дарддӕр адӕмы цӕстыты рӕвдаудзӕн. Равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ тематикон фӕзтӕ Стыр Уӕлахизы 73-ӕм азы бонмӕ нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн бирӕ мадзӕлттӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы управленийы разамонӕг Мӕрзойты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕгбон райдайдзӕн ӕстӕм майы. Адӕм дидинджытӕ сӕвӕрдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕнты цур. Уыцы бон ма Намысы мемориалы кусдзӕн быдыры къухна. Архайдзысты дзы Вахтанговы номыл театры артисттӕ. Фарӕстӕм майы та бӕрӕгбон райдайдзӕн парадӕй Сӕрибардзинады фӕзы. Парады фӕстӕ райдайдзӕн ӕнӕмӕлгӕ полк. Уыцы рӕстӕг ма горӕты сӕйраг парчы райдайдзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Мӕрзойты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кусдзӕн 40 тематикон фӕзӕй фылдӕр. Алы кары адӕм дзы ссардзысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алкӕй бон уыдзӕн ӕфсӕддон хӕринӕгтӕй саходын. Ленины фӕзы дӕр республикӕйы артисттӕ равдисдзысты бӕрӕгбонмӕ программӕ. Фӕлӕ сӕйраг концертон уыдзӕн Сӕрибардзинады фӕзы изӕры 19 сахатыл ӕмӕ фӕуыдзӕн ӕхсӕвы 10 сахатыл салюттӕй. После парада Победы Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕйы зарӕггӕнджыты къорд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн бӕрӕгбоны фӕдыл равдыста концерт. Зарӕггӕнджыты къорды репертуары алыхуызон зарджытӕ ис, фӕлӕ абон акодтой хъӕбатыртыл зарджытӕ. Уымӕй уӕлдай бӕрӕгбоны агъоммӕ хӕстонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ветерантӕн бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, азарыдысты хӕстон зарджытӕ, балӕвар сын кодтой дидинджытӕ. Мадзал уыд нӕ республикӕйы фӕсивӕдон чиныгдоны. Махмӕ гӕсгӕ ацы фембӕлдтӕ сты ӕрыгон фӕсивӕдӕн тынг вазыгджын. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгӕттӕ куы нӕ зоной, цы уыди, куыд уыди, кӕй руаджы баззадыстӕм мӕ цӕрӕм ӕртӕккӕ, уӕд уый тынг ӕвзӕр у мӕ тынг худинаг у. 2011 азы дзулласыны фӕтк аивта. Раздӕр дзулласӕн машинӕты шофыртӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ уыдаид санитарон ӕвдисӕндар. Уыимӕ ма уӕлдай цӕстдард уыд машинӕты сыгъдӕгдзинадмӕ. Специалисттӕ сӕрмагонд ӕркастытӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ арӕзтой, уӕд ныр та алцыдӕр амалхъом адӕмы бӕрны бакодтой. Уыдон та ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйӕ цӕстӕй кӕсынц. Дзулласӕджы къухтӕ дзул исгӕйӕ чъизи уыдзысты ӕви сыгъдӕг, уый дӕр сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа хи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Дзулласджытӕ та алыхуызон вӕййынц. Тӕрхӕджытӕм бахауыны размӕ уал дзул ацӕуы цалдӕр экспертизӕйы. Специалисттӕ сбӕлвырд кӕнынц, цӕмӕй ӕмӕ куыд конд сты, уый, зӕгъӕм, ссады хӕрзхъӕддзинад. Уый фӕстӕ дзул хӕдтулгӕйыл дуканимӕ аласынц. Дзулласӕн транспортмӕ дӕр ис йӕхи домӕнтӕ. Дзул фӕласынц сӕрмагонд транспортӕй. Дӕнцӕгӕн дзы хъуамӕ уой тӕрхӕджытимӕ хицӕн хӕйттӕ. Хӕдтулгӕйыл та стыр дамгъӕтӕй хъуамӕ дзул фыст уа. Машинӕмӕ сӕйраг домӕн, йӕ сыгъдӕгдзинад. Ӕхсынц ӕй ӕрвылбон, фондз боны иу хатт та йӕ дезинфекци кӕнынц. Шофыры та кусын хъӕуы сӕрмагонд ӕрмкъухты ӕмӕ формӕйы. Дзул куы радтай, уӕд дӕм алы хатт дӕр хъуамӕ медицинский документ. Цы рынчын нӕ дӕ, цы дӕ здоров, ницӕмӕй рынчын дӕ, афтӕ дӕм хъуамӕ машинӕ дӕр уа санобработка хуыйны. Ма йӕ хъуамӕ иу хатт кӕнай, Ма дын уымӕн дӕр вӕййын байдайы документ. Сӕ скодтай, номер вӕййын байдайы, печать, алцӕмӕ. Нӕ уыдонӕй дӕ дукани дзул нӕ райсдзӕн, уыдон дӕ хъуамӕ алы бон дӕр. Ӕппӕт уыцы домӕнтӕ сты ГОСТ-мӕ гӕсгӕ. Базонӕн сӕ ис интернеты, фӕлӕ разынынц ахӕм дзулфыцджытӕ ӕмӕ паддзахадон нормӕтӕ ницӕмӕ дарынц, куыдфӕндыйы цӕстӕй сӕм кӕсынц. Зӕгъӕм, иуӕй-иутӕ дзултӕ машинӕйы салон дӕр бавгӕнынц. Перевозить хлеб, насколько я знаю, нужно специализированный транспорт иметь. Ну, и надо, но дорого стоят они машины. Никогда не доставляю грязными. Машина у меня всегда чистая, проверяется. Дуканиты хицӕуттӕ дӕр хъуамӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕ цӕст дарой дзул сӕм куыд ласынц, уыцы уагмӕ. Фӕлӕ Ну, он всегда в перчатках бывает, а так вот держит, как, честно говоря, да, мы никогда не смотрели, где находится у него хлеб. Только лаваши поставлены. А хлеб где? А хлеб нам привозят с двух пекарней. Базарадон организацитӕм дзул чи ласы, уыдоны куыст арӕх зӕрдӕхсаинаг вӕййы. Закъонхалӕг куы рабӕрӕг уа, уӕд фыццаджыдӕр аххосджын уыдзӕн дзулфыцӕн куыстуат. Уый та уымӕн, ӕмӕ хъуамӕ уыдон дзуапп дӕттой сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадӕн. Сӕрмагонд домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыцы адӕмы къамтӕ хъӕуы сисын ӕмӕ сӕ ӕвдисын, семӕ ма санитарон нормӕтӕ фӕткхалджыты дӕр. Уый фӕстӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ Роспотребнадзормӕ ӕрбахӕссын. Уый фӕстӕ закъонхалӕджы фӕивар кӕнынц, фӕлӕ арӕхдӕр хъуыддаг уымӕ не рхӕццӕ вӕййы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕг управленимӕ ивгъуыд аз сӕ хъаст ӕрбахастой ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы. Гӕззаты Зӕринӕ, Брытъиаты Феликс, Ангелина Васильева, Козаты Зауыр, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕрзӕрӕджы нӕ программӕтӕй иуы равдыстам Джызӕлы истырмӕг. Цӕрджытӕ дзы хъаст кодтой, Дзӕуджыхъӕумӕ маршрутон такситӕ ӕвзӕр кӕй цӕуынц, ууыл. Хъуыддаг лыггонд ӕрцыд хуымӕтӕг хуызы. Радих кодтой уӕлӕмхасӕн машинӕтӕ. Абон та ахӕм уавӕр сӕвзӕрд Заводскойы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ маршрутон такситыл ацӕуӕн нӕй. Фарстамӕ ӕркаст нӕ уацхӕссӕг. Райсомӕй цӕмӕй куыстмӕ кӕнӕ ахуырмӕ афоныл бахӕццӕ уай, уый Заводскойы цӕрджытӕн ӕцӕг хъаймӕт вӕййы. Адӕмы сахатгай бахъӕуы хъӕугӕрон ӕрлӕууӕн бынӕтты лӕууын. Поселокы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, маршруткӕтӕ уромгӕ бӕргӕ кӕнынц, фӕлӕ хӕдтулгӕйы бынӕттӕ нал вӕййы. Ӕртындӕсӕм, цыппӕрӕм ӕмӕ ӕртын фыццӕгӕм маршруттӕ ӕппынӕдзухдӕр дзаг вӕййынц, сбадыны фадат дзы нӕй. Уӕгъд бынӕтты кой та дзы уӕвгӕ дӕр нӕй, афтӕмӕй бирӕтӕ райсомӕй сӕ куыстмӕ байрӕджы кӕнынц. Кӕройнаг остановкӕ у, ӕмӕ дӕле дзагӕй ссӕуынц. Ну, естественно, дзагӕй куы ссӕуа, уӕд ма цӕмӕн уромы? Афардӕг вӕййы. Се ппӕты сӕрӕндӕртӕ бынат рагацау бацахсынц, иннӕрдӕм цӕугӕйӕ машинӕйы сбадынц. Маршруты кӕронмӕ бахӕццӕ вӕййынц, хӕдтулгӕ разилы ӕмӕ афтӕмӕй сӕ фӕндаг Дзӕуджыхъӕумӕ акӕнынц. Дыууӕрдӕм кӕнын кӕй нӕ фӕнды, уыдон та лӕууӕн бынаты катай кӕнынц. Дзуапдӕттӕг министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй маршрутон такситӕ цӕуынц иу фӕткмӕ гӕсгӕ. Чи цафон, уыцы рӕстӕг бӕлвырдгонд у. Хъуыддаджы аххосджын кӕнынц поселочы цӕрджыты. Фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ кӕй сбадынц, уый тыххӕй машинӕйы бынат нал вӕййы. Министрады ныфс бавӕрдтой, уавӕрыл хӕстӕгдӕр рӕстӕг кӕй бакусдзысты, уымӕй. Я думаю, что в ближайшее время мы Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддаг банывыл кӕндзыстӕм, заводскоймӕ фӕнд кӕнӕм ацӕуын, ӕрфӕрсын цӕрджыты, цӕмӕй тыхсынц уымӕй ӕмӕ фарстатӕн дзуаппытӕ раттын. Цалынмӕ транспорты министрады уыцы фарста лыг кӕнынц, уӕдмӕ уал адӕм тухӕнтӕ кӕнынц. Маршруткӕйы бынат не ссаргӕйӕ, горӕтмӕ такситыл рараст вӕййынц. Уыдон та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлӕмхасӕн хӕрдзтӕ сты. Уавӕр куыд аивдзысты ӕмӕ куыд банывыл кӕндзысты, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ ацы маршрутыл ӕхсӕнадон транспорт арӕхдӕр куы цӕуид, уӕд уый, чи зоны, хорзырдӕм фӕзынид уавӕрыл. Уӕвгӕ йын бирӕ дӕр нӕ хъӕуы, зӕгъӕм, линимӕ уӕлӕмхасӕн хӕдтулгӕтӕ рауадзын. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархи ӕмӕ республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Уый фӕдыл кадджын ӕмбырд уыд ацӕргӕ адӕмы республикон хӕдзар-интернат Узӕлды. Гӕххӕттытӕ сӕ къухфыстытӕ бавӕрдтой Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Леонид, стӕй министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъесаты Игорь. Бадзырды фыст сты ӕмгуыстады сӕйраг темӕтӕ, стӕй уырыссаг чырыстон аргъуан цы социалон ӕххуысы уагдӕттӕ сарӕзта, уыдоны рӕзтыл иумӕ бакусыны фарстаты. Интернаты цӕрджытӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ дӕр. Зарджытӕ азарыд хор «Заботушка» сӕ хӕстыл дыууын азы. Абон нӕ хӕдзар ӕрцыди тынг, тынг ӕхсызгондзинад. Ӕхсызгондзинад афтид нӕ хӕдзарӕн нӕу, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр. Зӕрӕдтӕ цы адӕм нӕм цӕры, зӕронд ӕмӕ рынчын адӕм, уыдоныл ӕрцыди тынг ӕхсызгондзинад. Хуыцаумӕ гыццыл фӕхӕстӕгдӕр уыдзысты, ӕмӕ уый у тынг хорз, ахсджиаг хъуыддаг. Фӕсивӕд сӕ бӕллицтӕй куыннӕ фӕтӕрсынц ӕмӕ сӕм тырнындзинӕдтӕ куы вӕййы, уӕд сын сӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕнын нӕ хъӕуы. Бӕрнон адӕм уый куы фембарынц, уӕд ӕрыгӕтты рӕзтӕн дӕр фадӕттӕ фӕзыны. Джызӕлы фӕсивӕд дӕр сты курдиатджын ӕмӕ фӕндтӕй хъӕзныг. Фӕлӕ чысыл хъуӕгтӕ ййафынц. Спорты рӕзтӕн дзы фаг фадӕттӕ нӕй. Хицауад уый ӕнӕуынгӕ не сты. Куыд лыггонд цӕуы фарста, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Джызӕлы фӕсивӕд ӕрмӕст кафаг не сты, хъуыстгонд ма сты, спортуарзаг кӕй сты, уымӕй дӕр. Джызӕлы дыккӕгӕм астӕуккаг скъола дӕр ахӕм сагсур фӕсивӕдӕй цух не ййафы. Сӕ иу Солтанты Хетӕг. Кӕд ӕм Олимпиадӕ рамбулыны фӕнд нырма нӕй, уӕддӕр зӕрдӕргъӕвдӕй тырны спорты бӕрзӕндтӕм. Боксӕй заниматься кӕнын, ӕмӕ нӕ скъолайы ахӕм уавӕртӕ нӕй, цӕмӕй ма нӕ тренировкӕ кӕнӕм. Иу грушӕ йеддӕмӕ нӕм нӕй, ӕмӕ нӕ фӕнды, ну, афтидмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй тренировкӕ кӕнӕм. Мӕнӕ бирӕ сывӕллӕтты фӕнды, цӕмӕй тренировкӕ кӕной спорткомплексы. Хетӕджы хуызӕн спортмӕ ӕмхиц сты йе мгӕрттӕ дӕр. Уыдоны дӕр фӕнды зындгонд спортсментӕ суӕвын ӕмӕ спорты бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схизын. Тренировкӕты сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Ӕмӕ ӕфсӕрмы кӕнгӕйӕ ӕмӕ худгӕйӕ фӕзӕгъынц, кӕд Джызӕлы кадыл кад бафтауиккам, зӕгъгӕ, сӕ фӕндтӕ та фидар сты. Ахӕм уавӕртӕ нӕм нӕй ам скъолайы заниматься кӕнынмӕ. Мӕнӕ нын груша, иу груша ӕмӕ бирӕ спортсментӕ нӕм и ам Джызӕлы дӕр, фӕлӕ сын уавӕртӕ сын нӕй. Дзюдо ӕмӕ хъӕбысхӕст Джызӕлы ӕрыгон спортсментӕн уӕлдай уарзон сты. Фӕлӕ сӕ спортивон зал ӕхгӕд ӕрцыд. Тренировкӕтӕ сӕм нӕй. Ӕрыгон дзюдоист Влад нын уавӕры тыххӕй радзырдта. Ӕз фӕтренировкӕ кӕнын ацы залы дзюдойӕ. Хъӕбысӕй дӕр ам фӕхӕцынц, мӕ дӕр цӕуынц ацы залмӕ. Зымӕджы уазал вӕййы, уавӕртӕ нӕй, рудзынгтӕ цъӕл. Скъолайы кусджытӕ дӕр сӕ зӕрдӕ дарынц, нырыккон уавӕртӕ фӕсивӕдӕн спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн фадат кӕй ратдзысты, ууыл. Афтӕмӕй ацы скъолайы хӕрзиуджыты къӕбиц ног майдантӕй ӕмӕ хӕрзиуджытӕй фӕхъӕздыгдӕр уаид. Айхъуысиккой та Джызӕлы фӕсивӕды нӕмттӕ. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сӕм бӕллицтӕ кӕй ис. Цалынмӕ сӕ фӕндтӕм тырнынц, уӕдмӕ сын ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Уый ӕмбарынц Горӕтгӕроны районы разамынды уӕнгтӕ ӕмӕ хъӕуы администрацийы дӕр. Джызӕлы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Дойаты Аслӕнбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц хъӕуы ног спортивон комплекс саразын. Дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн ӕмӕ дзы спорты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынӕн фӕсивӕдӕн уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Биджелты Бертӕ, Челдыты Зӕринӕ, Цорӕты Чермен, Хозиты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фесты Бакуйы сывӕллӕтты театры гастрольтӕ. Ӕртӕ боны артисттӕ сӕ курдиат ӕвдыстой Ирыстоны театруарзджытӕн. Абдулла Шангайы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Тук-тук Ханум-мӕ» бакӕсынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Залы къух бакӕнын нӕ уыд. Уазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы спектаклимӕ 10 азы цӕуынц гастрольты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Бакуйы театр Ирыстонмӕ фыццаг хатт не ссыд. Спектакльты фӕстӕ актертимӕ фембӕлдысты культурӕйы министрады кусджытӕ ӕмӕ сын загътой бузныгы ныхӕстӕ. Аивады фӕрцы бастдзинадӕн фидар бындур кӕй ӕвӕрынц ӕмӕ гастрольты фӕрцы сӕ культурӕимӕ кӕй зонгӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕвддӕсӕм май та ирон театры артисттӕ ацӕудзысты Бакумӕ. Равдисдзысты Черчесты Дианӕйы ӕвӕрд спектакль «Вовка в стране чудес». Азербайджанцы здесь не первый раз. Азербайджаны артисттӕ ам фыццаг хатт не сты. Нӕ театртӕ Ирыстоны бирӕ хатт уыдысты, фӕлӕ ӕвдыстой ӕндӕр спектакльтӕ. Вахтангы номыл уырыссаг театримӕ нын ис хорз ахастытӕ. Фылдӕр та театр сабиимӕ. Ныр балымӕн уыдзыстӕм ирон театры артисттимӕ. Волгоградӕй нывгӕнӕг Дзӕуджыхъӕуы байгом кодта равдыст «Твердь», зӕгъгӕ. Курдиатджын нывгӕнӕг йӕ куыстыты равдыста Сталинграды бынмӕ чи хӕцыд, уыцы хъӕбатырты, сӕ уды фидардзинад ӕмӕ ӕгӕрон тых. Владислав Коваль у Уӕрӕсе сгуыхт нывгӕнӕг, райгуырдис Цӕгат Ирыстоны. 1954 азы ацыд Волгоградмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ иу хатт дӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ уыд. Ацы равдыст нывгӕнӕг снысан кодта Сталинграды хӕстӕн. Равӕрдта дзы 32 куысты. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн сӕм сӕ бон бакӕсын у дӕсӕм маймӕ. Приехал с тем, чтобы показать моему любимому Фӕндзай цыппӕрӕм азы ацыдтӕн Орджоникидзе. 64 азы ам нӕ уыдтӕн ӕмӕ ӕрцыдтӕн, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн равдисон ацы нывтӕ. Ам арвыстон мӕ сабибонтӕ ӕмӕ мын уымӕн тынг адджын у. Ме сфӕлдыстад фенынмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн стыр бузныг. Уыдтӕн йӕ кусӕн бынаты. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты йӕ нывтӕ. Ӕмӕ афтӕ баныхас кодтам, ӕмӕ хорз уыдаид, ӕмӕ кӕм райгуырдтӕ, цы горӕты, цы республикӕйы, цы ацы нывтӕ дӕр куы фениккой. Хуыцауыл ӕууӕнк лӕг у, ӕмӕ уыцы тематикӕ чи у, уый йӕ нывты алы нывы дӕр уыцы тематикӕ цӕуы. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.